Ndi kulandirani ku program ya lero ya gwede tabwera kuti tizakutengerani zimene zikuchitika kunjako. Cholinga cha program imeneyi ndikuonetsetsa kuti inu mukudziwa chilungamo cha nkhani mene zikuyendera, musatenge information ichokera kwa anthu ena amene amakhala kuti ali ndi mbali zimene amakonda ndi nkhani amayikamba kuti kumene iwowo. Koma pano mu program imeneyi ya gwede timafotokoza nkhani imene ilili ndikupereka chilungamocho kuti inu muzichidziwa kumeneko. Ine ndi Serina Dumbula Mukaka, ntchito yothamanga nakafufuza kuti kodi nkhani zikuyenda bwanji, chilungamo chake ndi chiti, pakhota ndi pati, pangaongoke kuti tingaongolepo bwanji. Amayigwira ndi bambo Steve Kondo Banda, mndilole ndiwalandire kuti azikuti nkhani zimene tabwera nazo siku la lero. Timakondwa kuti mmakhala pamenepo kutsatira program imeneyi komanso ma program ena osiyanasiyana. Muli bwanji Bombanda? Tili bwino. Takulandirani program ya lero. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Kuchoka weekend tongotha masiku ochepa. Titauza kuti kachisi mwa Mulungu sipochitezi bwana, simapangira ndewu muzikapanga ndewu kunja kwa kachisi matempa kuchecha weekend tinayamba kumva Saturday kumbawa sisevi kuti kumeneko Khristu adatisiya ndi achalichi anatenga kukana achalichi cha anakana akuti ayi ifeyo Khristu amatsata malamulo a chipingo wathu wa sisevi sitiyibira sitichita mwambo wasitiyimbira chabwino ndi anthu ena kumeneko ati mpala nafuna kupita kugumula chalichi nkhani imene mpaka napo kuti mpingo akaniza sono mpaka chofuna kugumula chalichi chani ndi chani kubwera la Mulungu chalichi china chomwe chili pasi pa Lunzu Parish chabwino ndithu kumeneko nawo akatolika wansembe ndi kwaya master kwaya master ati anayambisa nyimbo ya haleluya ndi wansembe zikumveka kuti anapita nacho ni chibagera nkunkutumula pamulomo chikhale nanu chibagera neuseka ya idiyo davile misa inathera popo kani yomosekeza patatu misa inathera popo asana aninke ya Kristu Kalistia asa ateja ulele chozaza chabwino ndizomwe zachitika weekend sizukhala bwino komano ngati pali kusagwirizana atimakamba ngati pali gulu ndife anthu tindizofoka zathu kukhedwa pempera timakwira mosiyana yanga khayi tili kumpingo ndizofoka zathu koma tiye tipezeni njira zokuti zikhoza kuthetsera mavuto athu kusiyana ndi kukachita mkachisi makamba kale kuti mkachisi moja ni moyera molemekezeka ndichifukwa chake anzathu achisilamu amalemekeza nzikiti kopya osati masewera simukapeze zizi munzikiti chisawo nzikiti amalemekeza fwa madziwa kuti ndi momwe munthu umatolira nkhawa zako ndi momwe munthu umalandira madalitso ako ndi momwe munthu umayankhidwa chonse cha moyo wako tsono osalowesa ziwanda zanu kuzilowesa mkachisi sizabwino ngati mufuna tikapange panja pakachisi kandi kofesi kandi kuti kandi kunyumba kwa munthu faina fememe timapita kuti tikakhuthule machimo athu atikhululukire Ambuye atiyake zosowa zathu tikamuthokoze ukatenga ndalitso ndithu zidali motero mamoti tikaphunzire kuti ndewu si solution tikukayipeza komweko weekend yapitayi tiyambe nkhani zathu za lero tiye tiyambeni kodi Bambo Banda nkhani ya mapasipoti ili pati 21 days yatha lero tiyambire pamenepo 21 days imene anapereka yomwe president analankhula kunena kuti wa department ya immigration atengeso system yomwe anthu aupandu adayitenga chabwino mwina amene mukuitsata kumene nkhaniyi mwina mudali kunja kwa dziko lino kapena munali busy ndi zina kapena munali kosaka mazi maziso akuvuta madera maziso ndio mabizoti mwina nthawi nkhani ya ma 21 days inadusa chabwino kudabwera nkhani yokuti anthu ena aupandu atenga system ya nthambi zoona ndi kutuluka dziko muno ya immigration yomwenso imatsindikiza ziphaso zolowera ndi kutuluka dziko muno ma passport kuti anthu ena anawa mu system ndikupanga haki chizungu chake kunena kuti amayilamulira anthu ena kusiyana ndi kulamulira ku immigration ndi anthu amenewo akuti amapanga demand ndalama zake 2 billion 2 billion malawi kwacha president atapita parliament ananenetsa kunena kuti boma lawo silipereka ndalama ndipo anauza ku immigration kunena ku system imene ayitenge pasina thema 21 ndipo ma passport ayambe
kupangidwa print tsiku lija lathalero mbuyo mwamatuza kuti apangalikava 90% zimaveka kuti data ya so atapangalikava anayibwezeretsa kodi data ndi chani information uthenga osofunika anthu omwe mmayuza kani mafingerprint kaya kumuzi kwanu ndi kuti zikafeka kuti zimene zaso zomwe mmalembetsa pa fomu zija kazolowesa mu computer koma ananena kuti zimenezo tazibwezeretsaso zonse chili chimake ndelero timayembekeza kuti tiona passport yoyamba kupangidwa print kuti ndiyita iprinta ngoda kumene tikuzalira chinayi kuti kodi zili bwanji tidakalipo fufuzabe kuti mwina kapena ena alandira kapena ena yamufuza mbwanji apasidwa passport komano kunali bungwe lina the Consent Citizen movement at people power Consent Citizen Malawi people power movement iyo inalemba kalata chabwino pa 1 March kunena kuti pa 12 March tsiku la lero lofuna ambe kupanga mbindikiro tidayika ma department ya kulilongwe ku Blantyre mangoji ndi kunzuzu chabwino ponena kunena kuti akufuna kuti a president achotse mkulu wa immigration achotse nduna ya yeona za dziko homeland komanso ma passport ambe kupangidwa print chabwino ndeno kalata yomwe DC wa ku Blantyre DC ya ku Blantyre anayankha kuti amene wawa sakuwavomera kuti apange mbindikiro chifukwa wani amene wa akuyesesa immigration akuyesesa mbali yawo pa masiku 21 akugwira ntchito komanso atikambako kuti akuti kuli covid kuli kolera chabwino kuli PKI komanso chifukwa chokuti cyclone akubwera ndizifukwa zinazo zomwe zili kala ndifolo zomwe tamwido ndipindikiro ndi muzikagola popo ndachifukwa kuti kuli matenda aja timanena amaso atakoma pakapasirana ati kuli kolera chabwino ati kuli covid tilipa chopyezo chachikulu komanso tilipa chopyezo cha cyclone chabwino ndi anthu asakapange mbindikiro akapatsiyana matenda kapena kukokolokako ndi madzi de iwo abungwe limene lili akunena kuti aona kuti atani akugwizana ndi kuti kwa malo yawo usanayimire pompo chabwino akufunabe kuti madimands awo zomwe akufuna kuti passport iyambidwe kupanga print chabwino ati kulilongwe anauza kuti kamba kazifukwa za chitetezo ndipovuta kuti ndizosiyana zifukwazo kutengera ndipovuta kuti tikuzeni kumangochi anavomereza okha bungweti kuti atapereka kalata mochedwa kumangochi pachaso mangochi apanga print pa passport nde pakali panopa nkhani pa passport imene koma ndanena kuti passport siyofunika kwa munthu yekhaya amene afuna passport munthu amene afuna passport uja amathandizabe chuma cha dziko linjira zina kudzera ku mawanja athu kudzera ku business kudzera mu zinthu zosiyanasiyana ena ni ma truck driver amakatenga mafuta galimoto ena amakatenga mankhwala ku chipatala ena matenga katundu osiyanasiyana mabwesa mdziko lathu lino paja musayoti dziko lathu lino chuma zinthu zathu za dziko mwina truck driver amene amakatenga face powder passport yake yatadaona zimainonse simuphoda tikhale mwanyamata tokhatokha mdziko truck driver amene amakatenga meshi ndekuti passport yake apezeka katika kupita ndekuti amene amakatenga mabero omwe ambiri tili business ya mabero omwe timafala za mabero ndekuti siziyenda tsono ufake timanda kuti pa passport amata ikhozo khawta kuifuna ndi munthu mmodzi koma ndiyothandiza kwambiri kuchitukuko cha chuma kuchitukuko cha dziko ena anabwera aluza ntchito zawo musayiwale passport inapanga expire anabwera za ikhozo kumale kuno ndikuma ndivuto ilili kumene kuja kuchito koja sangamadikirebe alemba munthu wina maiko ena ndovuta kuti ayi ena afuna pesa mwa South Africa kuti apite mejazika kugwira kaganyu azitumiza thandizo kunoko kuti banja lawo liziyenda bwino tikapumulire kaye mutu ndi mmene tikuchitira program ya lero ya gwedegwede tikamwera madzi tibweranso chigawo chachiwiri cha gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo mu program ya lero tikukondwa kuti pamenepo kutsatira zochitika mu program imeneyi bapo banda takulandira chigawo chachiwiri tipitirire anthu 7 aonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa mpando wa vice president ku MCP kwa chakunjakwa nkhani paja ya convention zikuyambika
ndithu zipani chaka chino nzoti zipani zambiri zikhala zopangisa misonkhano ikuluikulu kusankha adindo okuti ayendetse chipanicho kwa zaka zina 5 ndi zipani zambiri zimapita kusonkhano wakulu patatsala chaka chimodzi kuti chisankhe mtsogoleri chisankhe vice maudindo osiyanasiyana nacho paja MCP UDF DPP sinuzowa UTM sinalankhule kalikonse koma ndi chikhulupiriro chonse kuti nayonso UTM ndekuti ichita chisankho chawo PP kumene kuchabwino PP so nayonso ikuna kuti kupita ku convention chaka chino zisankho siyasiyana ndi kumeneku kumveka kuti pampando wa vice president first vice president wa chipani chimenechi chama kuli anthu 7 amene akuonetsa chidwi mphekesera zomwe zatipeza zikutero koma anthuwa sanatitsimikizire mayina atchulidwa awo ndetidikira akayesiti atchula kaye pano pokhapokha titsimikizire kuti ndiwodi zomwe akunena anthu ena amene akupangirani kampeni pafa kampeni kuchitika pasipasi koma mungodziwa kuti kuli anthu 7 konde pampando amene zomwe zikuonetsera nzokuti munthu amene azawine mpando wa vice president wa MCP mwina ndi amene akuoneka kuti akhoza kukhala running mate wa achakwera pa MCP ikumanena kuti ipita yokha DPP ikumanena kuti sikupanga mgwirizano chipani chiyonse nawonso enaso mzipani zina ikuzomakambaso ife sitikupanga mgwirizano ndi chipani chiyonse ndezikuoneka kuti amatawineyo ndekuti mamulumuzana akuluakulu kumwe akupikisana pa mpando umenewo koma akatitsimikizira akatiyankha mafoni samatiyankha mafoni mafunso kuti ndizoona kapena nzabodza tikuuzeni pa position paja ya general secretary pomwe pali ankaka pakupikisana anthu ena so 5 abweraso kuonetsapo chidwi nde pali director of youth director wa chinyamata omwe uli mpando wa Richard Chibwendo Panda palinso anthu ena 7 amene abwera kuonetsaso chidwi kuti nawonso akufuna mpando nde kuli mpando wa treasury general Sungi Chuma pali anthu 3 amene so abwera kuti akufuna kupikisana nawo pa mpando nde kuli director no azimayi palinso 3 amene akuonetsaso kuti akufuna kupikisana nawo pachani pampando ambiri akubwerabe ndi akawina pamenepa angatichita zawina chipanicho kachizaluza anthu amene afuna kupikisana ndi atiwo ndi amene wawa zimenezo nzakuchipani kwawo ndithu mayi Serena kukuoneka kuti kwacha nkhani zake ndi zimenezo chabwino timalize ndi nkhani Bambo Banda bungwe la sisati uzaboma kuti auze contractor amene anamanga sukulu makalasi makamaka ku sukulu ya Machinga akamangenso zikukhala bwanji akabwereze zimene adachita kapena zachitika motani kuli zithunzi zomwe zikuyenda na social media kuonetsa maklasi ena pa sukulu ya pa Machinga secondary school omwe akuoneka kuti mtengo wake ndi wa 2 billion Malawi kwacha akuoneka kuti amatuka plaster kunjaku ndenkatimo zikuoneka kuti ndizidina zosaotcha ndizidina zongombedwa kumatope koma sizinaotchedwe ndikumanga ndikuzikhanga kuti anongopaka ka simenti kunjako nde simenti yo wakakatuka no kena korona no zankatizo waikabambala mphanda kuona zankatizo zomwe mabungwe ambiri komanso bungwe limene la sister likupempha boma kuti liuze contractor amene anagwira ntchito imene kuti mwina akabwerezenso akayambirenso 1 kumangaso sukulu imene chifukwa chakuti imene ndi misonkho ya Malawi komanso pamakhala ma standards omangira chinthu cha boma chinthu cha boma ndi process kuti chimangidwe chifika po ndama zaperekedwa mwina boma ndikanafa timange kalasi sikuti amangodzuka ta Steve katengene kamangeni pali ma processes osiyanasiyana amatiza ma bids apezo oyenerera ali ndi capacity komanso bidding ija ikamamangidwa pamakhala anthu omamazayendera pena pali bonse kumaona si contract ekhayo komanso anthu omwe ali ndi udindo omazaona komanso anthu omwe chinthu chachikatha asanachipereke kuboma chimayenderedwa anthu amenewo amagwira ntchito yawo bwanji lomwe anthu akufunsa ndeno ni ma projects angati mwina pachitika nkhani itiyo pachitika nkhani imeneyoyo chifukwa iyi sinathe zaka zambiri mmene mulingo wake umayenera kukhalira topeza kuti pachitika zotezo fake anthu akudabwa nazo anthu akufunsana anthu akunena kodi zinthuzi zikukhala motani ndeno akufuna kuti boma ndiuze contractor
komanso si contract ikhayo tizinena pano ndakamba kale kuti kuli anthu kati pa district level omwe makachiyendera chinthu kandi DC area development committee naso makhedwa yopangira kandi involve mmene amatani samaona samatani kumano izi zimakhanga tikutayisana nthawi tikutayisa chuma cha dziko chinakatha kupangira zina tizibwerera pakwena kukhale malamulo okhwima kuti anthu amene asanagwire ntchito yabwino chonchi azilandira chilango chachikulu azilandira chilango chachikulu chifukwa kumalawi kuno koma zoti anthu amagwira ntchito yokuti si yabwino koma mwina mawaso adzagwiritsa ntchito omweyo ndi anthu samaona kuvuta kwake kuti awo titapanga chakuti tibweranso akatitananso tipange chakuti mwina so contract anachira kumuuza nweso ali ndi mbali yake sei yake kuti anene muzadabwaso yesa akamazanena kumaona kuti mwina sanali sola kwa ndiyeyo yeyo amongo pasidwa chinthu chomwe chili papepala panga chilicho panga chimenechi zimatha kutheka kuti kumaonetsa zina kupanga zina ine anongonduza ndipanga ichi ndapanga ichi ine sivuto ndafunika kuti nkhaniyo ifufuzidwe tikhozanso kumada munthu okuti mwina iye anongozidwa ndapanga ichi ndimene zimakhalira ma projects aboma ambiri amakhala choncho kuna nthena kali pena pake ndithu adziwa kuti ichi kuti chilakwike panachitika koma timva kumbali yazonse kuti kodi zinthu zimenezi zinayenda bwanji komano tingopempha kuti tikapanga ma projects okuti ndi anthu chifukwa chinthu cha Zama azikhala olimba abwino okuti athandiza pa chitukuko komanso chuma cha dziko lino kuti tisakabwereze kapena kumalozana zala tunenkhana yake ndi imeneyoyo tikumbutsanenso tumanyimba nyimbo yobwereza mtendere pandale ndofunikira ziwawa pandale sizofunikira kuimba nyimbo zonyozana sizofunikira kutukwanana sikofunikira kuima pasonkhano kunyoza anzanu sizofunikira zikhale ndale zokuti za mtendere za mfundo kugawa zinthu ndikoletsedwa kugawa zinthu mmapitiriza koma kulandira nkosaletsedwa kugawa zinthu ndikoletsedwa koma kulandira zinthu ndikosaletsedwa sikuti mbukamuchita kuwawumiriza MP akugulireni mashado akugulireni mabokosi akutani ngati shadoyo ali ni fundo koma kuthekera kuti akugulireni bokosi alibe chifukwa choti musazamuvotere MP wina akhoza kugulirani bokosi koma alibe nanu chikondi zimatha kutitika faya kunabwera fundo imeneyo yogawa zinthu tsono anthu ena pano akuoneka ngati achikondi akulira anawo maliro siyawo mashado akulira nawo maliro siyawo akafika pa maliro pa jamani akoni ndakumbumba atayi ndashado ndichisoni munthu amene akatha kuthandiza chitukuko cha dziko pa chitukuko choti iwowo asankhidwa watisiya lero anthu amene amakoma pano pano lomutauza kuti tandiberekeni mukandisiya ashado tiperekezeni kuchigayo akubereka olo pano pamutanyamula mphale ukayika pakhomo pa ashado kuti anyamula apitise kuchigayo zitheka chifukwa kuti akufuna mavoti ndamadzipereka ndithu koma kwambiri ndikuvotera amene adzakutetezeni adzateteze misonkho yanu adzapange zokuti ana anu adzakhale tsogolo lowala maphunziro abwino aphunzitsa kulandira malipiro abwino akapita kuchipatala mankhwala akupezeka anthu pa bedi limodzi ana sakugona 5 zipinda zogonera kuti chipatala ndi zambiri matoilet aukhondo tunda oyenda kupita kuchipatala siwautali madzi akupezeka pena paliponse madzi abwino misewu yolimba masukulu abwino anthu onena fundo zotero ndamene inuyo mukuyenda kukhala pasi ndikulingalira fundo zawozo t-shirt sipanga chitukuko t-shirt sipanga chitukuko mbale yodinda nkhope yawo sipanga chitukuko ndiye ndofunika kuti kukhala munthu osamala timakamba zokuti mukhoza kukhala wa chipani cha Selina koma kukavotera
candidate wa chipani cha Chifukwa cha mfundo zake. chifukwa cha mfundo sizongonera 14 ndine wakuti ndoti ndiwina voto lomwe ayi izi ndi zomwe zaononga dziko lino pongovotera chipani Chifukwa chifukwa chokuti ine machoka chigawo chino pongovotera foti ineyo ndine wakunsanje ndikuenda kuvotera mzanga wakunsanje zaononga chitukuko cha dziko lino tayika mipando anthu osayenera chifukwa chosankhirana zigawo chibale kudziwana ayi ndi akwathu akumudzi kwathu zimenezozo zilekeke mdziko muno zilekeke mdziko muno komanso malonjezo ena ndi abodza akuluakulu tizuzana chilungamo malonjezano ena ndi osatheka ndongofuna kuti namiza kuziye kufusa mafuso tiyeni tidziafusa ndi mafuso kunena kuti kodi lonjezo mukutiuza lizachitika bwa lizatheka bwa munthu sakakuzotanga mange flyover kuchoka kumulanje kukafika ku Blantyre usewa mwambo amenewo fa malonjezano ngati amenewo abwera ndimanga nsewa mwamba uchoka kumulanje kupita kulilongwe kuti musamavutike ndi traffic jam kukamulumikizira chakulilongwe amenewo ni malonjezano abodza mudzafusa lizatheka bwanji ndalama za zimenezo muzazitenga kuti achinyamata akuenda kupangidwa empower chifukwa dzikoli ndikunena kuti likusintha dzikoli sikuti anthu amaluza ntchito chifukwa choti chuma chokha chalowa pasi komanso kubwera kwa technology Malawi pamene ali lero mu zaka 5 zikubwerazi technology ipita technology ikapita patsogolo ntchitonso za anthu zimasokonekera ndiyeno kodi technology pamene ipita patsogolo ntchito kuti amagwira anthu 10 chikugwira chimachini chimosi anthu 9 aja azapangidwa empower bwanji kuti moyo wawo usasasinthe ni fundo zina zomwe anthu tutani tikuyembekezera fati futa tisafune kutsogoloko olo ineyo panopa matha zaka 10 ntchito inoyo idzakhala kulili pa chiopsezo pano pali chiroboti kudzabwera chiroboti panopa ngati tolankhani chiroboti chomwe chiwerengesa nkhani zikuchitika mukapituka za artificial intelligence masiku ano umatha kufusa chinthu kukulembera script kukuwerengera kunena kuti ngatipatsema wakutoa kuti kukuwerengera ngati news zikuchitika ndikubwera kwa technology for dziko lopita patsogolo so dziko lopita patsogolo ntchitonso zathu zimadani lero tikuzuma kamba za mega farm kuti mega farm akhoza kulemba anthu 5000 pakamodzi koma tikachedwa nazo zaka 5 uzapeza kuti for production ikukula pa mega farm tamba kufuna kutumiza katundu wambiri kunja anthu ama mega farm aja azafuna kuti abweretse machini kuti zinthu zichitika masana kubwera ngati mumakolola munda anthu 50 kumabwera galimoto imodzi amene amayendesa driver mmodzi amene amakolola kumalizamo sono anthu amene ajawa pakuena kuzakhala fundo zabwino kuti anthu amene akuluza ntchito kamba kuti technology isopita patsogolo eti anthu amene wawa kudzakhala ngongole zotani tidzapanga empower bwanji achinyamata tidzapanga empower bwanji zinthu zina zimenezo zomwe tikuyenera kuyang'ana tikamayang'ana manifesto anthu amene wawa amanena kuti wamisala adaona nkhondo timayankhula zinthu ngati tapenga koma timayang'ana patsogolo ndipo tikudziwa kale ndikupatsana chisanzo china kalekale kumalawi kunoko ngati unali kampani yofunika ndi post office post office aliyesa afuna nkhani ya communication nali post office kunabwera technology zinapangisa ngati kuti aliyesa amanali post office anali munthu osafunikira mpaka kumamba kumalozana zala munabwera bwanji munabwera ndi chipani koma nthawi imeneyoyo post office ikubeba aliyesa analofunika ku post office lero zimapiri za post office amachita soti apanganazo chani chifukwa chokuti technology inabwera tsono ndizoti technology pamene kubwera anthu ena ntchito zizikhala kuti zikutani zikufuta nthawi yake sikunali mafoni bureau makumbukira town mosema anthu ntchito pamene ndikagwira inali mafoni bureau imene ija inapitanso imene yapita fanya technology lero kuli awa Airtelowa tsiku lina mpambawa amene aja ose aja tsiku lina simuzaona chifukwa kuti kaperekedwe ka ndalama ano mashopumo akupanga adopt kuti usingopanga machani usingokula makodi ungopanga scan sudzakhala kuti ukufunanso kuti upite pampamba kapena utani kapena pa Airtel utani technology zozo mulipira chani ndeno funeka kuti kodi anthu awa tizapanga nawo banje amene wawa chifukwa kubereka na kondeti kubereka na bisingasiye nakatingana tingasiye for technology kwe eya talongolola mokwanira tizipita wewe sabayapa tusabayirola iyo saberekana kwa bili ya ITC ya koma tizona tu era na iya bisabidi pasidari koma kani milioni koma tizona dziko linolo ebilizi akuluka manzi dziko linolo tikuberekana kwambiri kwa basi izozo tifuna tisafuna ndizomeza makisori tiononge chilengedwe ale safuna chilengedwe apeze malolima ifinitu inde mankhwala kubedwa kuchipatala situ kukana
komano chifukwa chakuchulukana mankhwala zonse akulimba pa chipatala Sangakwane. chifukwa budget ya chaka chatha ya mankhwala ndiyo yomweyonso budget yomwe tikugwiritsa ntchito panopa pa chipatala chathu chomwecho komano population yakwera so odwala mutu ndambiri ngati kumadwala mutu chaka chatha kumadwala mutu 5 pa chaka panopa amene akudwala mutu ndi anthu 20 panado amene yoyo sangatenge mwezi umodzi sono tikamakamba nkhani yobekano komanso tibereke ana kuti titha kuwasamala ndi kuwaphunzitsa kuti adzakhale odalirika pa chitukuko cha dziko lino fasi ngamabereke kumanda zati phunzitsira ena kumango abereka kuti akadzonera kudziko lomwelo ayizosakhala zote ana panga makani koma ndikhani yona zidatha ana makhala chuma ukaphunzitsa iweyo banga invest zomati ana ndi chuma fona kubereka ayi anawo ukhozobereka mbirimbiri koma nkuzakhaso zitsiru kudziko koma ano adzakhala chuma chanu cha iwo ngati mungaphunzitse bwino wapatsa maphunziro abwino tsono maphunziro abwino sopheka kula sungangwapeza chisawa iyi date lakera lero chabwino timalize chonjo tengera tinthawi tathokoza kuti ndali mozi program ya lero zikomo kwa basi umu ndimene tamalizira program ya lero ya gwedegwede kulangizanapo kukumbutsanapo kuziwitsana kuti kodi kunjaku kuchitika zotani pa kamera Maxwell Frank pa makina watu Emmanuel Tambala pa FCC Wonderful Chaipa ine ndi Selina Dumbula Mukaka pitizani kuonera ma programs ena otsatira gwede